Terus Bang, lanjutannya gimana? Ya, ane jadi pusing, Cang. Kalau orderan begini terus, mana bisa ane bayar. Eh, ntar Bang, ada orderan lagi nih. Dapat lagi, Cang? Iya lah. Orderan. Oke. Nih, Ini. ada lagi duitnya. Duitnya. Wih, enak, Cang. Iya dong. 100.000. Terus gimana Bang lanjutannya? Iya, aneh kalau orderan begini terus, aneh mana bisa bayar kontrakan. Yang ada aneh diusir sama yang punya. Eh, bentar. Ada orderan lagi nih. Oke. Enak nih, Cang. Eh, oke ada. Apaan tuh, Cang? Ada orderan. Itu apaan? Antar apaan, Cang? Mas Monas. Mas Monas. Wih, nggak berat itu yang bawa. Orderan. Oh, orderan. Oh, lihat kan? Orderan. Iya tuh orderannya bisa kontrak tuh, bisa buat kontrak. Orderan, Cang. Ini. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah, astagfirullah. Aneh yang astagfirullah dari tadi ngelihat muka ente mulu. Aneh yang ngeliatin ente dari tadi mundar mandir, mundar mandir. Ente orang sampai ke oscet. Ya maaf Bang, aneh kagak perhatian, kirain bonsai. Orang juga model bercabang gitu.